Tu chung ka photo ahung viral na chung chon a chun seinom khat ka nei in na. Kei hi, hinge, dongma ka nei in, kol ho toh ka kingai na. Kol ho toh ka kingai vang a chu ase ding ka hi poi. Ajeh chu, kol ho jouse hi ase e ti thei hilou na. Abang le, eimi jouse chu ase ti thei hilou chu. Abana, ka loi, kei toh ka loinu hi sir pan mun chom a transfer ding ti jeh a chu, ka dongpa toh jong hin kimu jing ka hi hen lou chu. Mun chom a ki transfer ding hi jeh a chu, ken jong hung in e khatvei sunsun ka kimuto te ka tia. Ka changa ka che nom lou jeh a chu, ka loinu ka kipui a, ka loinu toh ka kilhon uva ka che u ahin na. Abana, park ka che nau chu simple thei boi na, park nga ka che uva lim ka hung kikap uva, che u phat na, ka sir pa u hin in call a, hoilai na chen ham, hung ham in me tia, kino ta in hung kou kit lhan hi, kei nia chu, phat na chu in lang ka kiche, ka kile pei pei hen ahi tan na. Aban jong le video hung viral na, na keh na video hung viral chu, kei hi ahi na tiuvin, kei hi nei ngoh kit uvin na. Ahivangin hiche video chu ken koi ahi jong ka het kha lou. Ka mu jong ka mu kha lou hi, nahon, nang na het a nin send jeh uva bou ka het kha ahi, kan het ahin na. Ahivanga hiche lai a video hung viral jong chu kei ka hi poi na. Koi ahi jong ka he kha poi, eimi ho chu, eimi chu hinante hi jong le. Hiche chu kei nei ngoh chu dih ka sah lou hi na, hiche chu ka hina lou hi jeh a chu dih ka sah poi. Ahivanga lim chu vang hinge kei ka hin, kei toh ka dongma ka hin na. Lim chu hinge hitia simple thana ka kikap na chu, hiche chu a viral na ding lom jong ka he poi na. Aban le hiche chung chon a ka sei be nom a chun, ka dongma pa hi job nei mi ahin na, job bol mi ahin, kei jong hi job bol mi ka hin, phat seh a kimuto thei lou ahin na. Amaho jong free time nei man lou, ei jong free time kinei man lou ahi. Keiho hi 1 month a hi 2 days holidays bou ka nei u na, 2 days chuti bou ka nei jiu ahin. Hiche khu a kah phat le khun 2 days ho hi i von kisop ji na, aban le, i room ho kisuh theng ji, kah le te ki rest ahin. Natong a i che i hung lhun le an i kihon i neh chu khu hin van man phat kinei lou ahi na. Ahivanga sir pan, kei toh ka loinu kha hi transfer ding ti jeh a chu, mun chom a transfer ding ti jeh a chu, ken jong, ka loinu koma, ei teni, mun chom a kiche ta ding, ka dongma pa toh khatvei le kimuto hen ka tia, ka che u ahin, chujong chu, ka changa ka che lou na, ka loinu ka kipui a, park nga ka che u ahin, park nga lim ka hung kilah mai mai u ahin na. Ka loinu jong chu ken, ka dongma pa toh chun lampi a ahung lhon a lim ka kap tha ahin na. Hung ki post o ka tia lim khatvei ka kap mai mai ahin. Hiche mai mai jeh a chu ama hi ichan ham khat gei in na viral sah uvin, a inkhote langa na ichan ham khat gei in problem a um in na. A unu jong chu hospital jong a jon liu in. Thil hi i het tuh lou ahile, thu jong hi mo sei sei lou ding ka ti chu na. Nanghon thu hetuh louva namo seisei uva, ahivanga chulanga mi lainatna, mi lungthim natna khat nabol doh u chu. Hiti jeh a chu thu hi hetuh chat uvin lang, kholtoh chat uvin lang, hiti hi ahi momo nge natiu le, thutah tah in pang uvin lang, thutah tah in thu sei uvin lang na, hiu le chun, nangho jong napan thei u chu. Ta imacha hetuh louva, thil a post nopna tia, namo post post u chu, chuchu dihlou hi chu. Mi pap napoh thei u hi chu. Keiho hi, hinge gampam lah a natong kahiuvin. Ahivanga, restaurant ti ahilou le, nopna hinkho man hi keiho hi chuho chu kabol lou ahi na. Kanatoh nau hi natong a kacheu, kahung kileu, an kakihon u kaneh u, ajing le hi chu continue chu ahi jingin na. Vana man phat jong kinei lou ahi. Ahitia hi, nanghon hitia ajat jat na nagel uva, ajat jat na nasei u hi, dih kasah poi. Mihem hi thu ihet tuh lou ahile, mi hi ahina lou lou in ngoh poute kati hi kasei nom in a. Aban kit jongle kasei be nom khat chu, pasal li toh, ka video hi pasal li toh nan edit uvin na. Hiche chu kei kachang kahi lou hi chu. Hiche chu, ka sir pau ajinu birthday ni ahin. Ama birthday kaman nauva hi, ka sir pa aloi te ho jong hung ahin na. Chulai a hi, kei kiu jong kahi lou, ka loi teni toh hin, ka loi ho toh hin ka um uva. Hiche lai chu video kala ahin na. Birthday ni ahi jeh a chu video kala ahin, ahivanga, hiche chu na edit uvin, hiche pasal li toh chun kei hin thilse bol dan in na koi khom kit uvin na. Hiche chu mi setna ding hol lou ding kati chu. Thil hi ihet them lou ahile, mi setna ding hol lou ding chu. Mi lungnatna nabol doh thei u chu nge. Kholtoh masa uvin lang, chuphat le panna thei in thil post tau. Thil a post nai ta mo post post te hilou.